Hamza Bey Siirt'ten geliyor. Kendisi yaklaşık olarak 2,5 yıldan beri horlama protezi kullanıyor. Bugün bir kontrole geldi. Hemen kendisine soralım. Horlama protezinin önce ne gibi sıkıntıları vardı? Protezden sonra neler değişti? Öncelikle Tuğrul hocama teşekkür ediyorum. Horlama protezinden önce sabahları ağır şekilde uyanıyordum. Baş ağrısı oluyordu şiddetli bir şekilde. Ama protezden sonra hayatım değişti. Geceleri uyumaya çalıştım. Çok güzel bir şekilde uyanıyordum. Dinç ve diri bir şekilde uyanıyordum. Burada hocama teşekkür ediyorum. Peki sizce horlama protezini kullanmak kolay mı zor mu? Yok, kolay, alışıyorsunuz. Bir yerden sonra onu bırakamıyorsunuz. Evet, bağımlılık yapıyor hastalarda Bağımlılık genelde. yapıyor, Aynen evet. öyle. O zaman teşekkür ederiz. Artık Rica bir ederim. sonraki kontrolde görüşmek üzere. Sağ olun.